Etia Lok Sabha election laga first phase chuli ase aro reports laga hisab te aji 7 AM nishina para voting shuru hoi kena 1 PM tak te Nagaland te etia tak 44.64% voters khan tai khan laga vote dhali kena ahi ase. Etu homoi Hornbill TV laga reporter Deep Saikia Mokokchung laga alag alag polling station visit kuri kena jai ase. Abi etu laga ground report sabo. Hornbill TV pora Mokokchung Lok Sabha election laga visuals aro ground report morning pora dekhai thaka nisna etia present ase Mongoya constituency laga 19 number polling station te. Aro koa nisna yate bi apni khan video journalist pora dekhai thaka tu etia 1 bajibole time hoise aro itu polling station bhitor te etia gathering thaka tu olop age te komti hoise, hoile bi manu aha laga ratio tu kunba time te bishi hoi ase, kunba time te kom hoi ase. Aro koa nisna Mokokchung te etia tak peacefully ekta atmosphere jai ase. Aro itu constituency aro itu polling station laga details janibole village councils khan mokhan logote add hobo. To sir, mokhan ekbar apuni usor te ahile bhal hobo. Itu constituency te etia tak keneka morning pora jai ase aro itu laga olop details, voters kiman ase, kiman ahi kene etia tak cast korise, situation ki ase ekbar. Itu ami Mongoya, 25 Mongoya, Mokokchung village, 19 Tsasabang polling station para koi ase, aro ami Mokokchung village council member ase. Etia polling station 19 Tsasabang laga polling station te aji morning 7 baji para etia vote cast kuri kena aha toh etia logi ekdam peaceful, bhal para vote tu cast kuri ase, aro etia tak 30% nishina vote tu cast hoi jaise. Aro asha ase, aro bi bhal para choli jabo, etu bhabi ase. Sir, age laga election atmosphere, general election te jeneka Mokokchung laga tense thakise, itu bar MP election laga mokhan ekdom difference dikhi ase, opposite dikhi ase. Aro upcoming kun bi government form hoile bi apuni khan bi as a voter hisab te ki expectation ase, keneka laga changing lage? Hai, etu general election, poila general time te bi etu sob manu monot di kena nijor party aro government banabole monot di kena korise, aro ebar bi etu nishinai nijor party Nagaland te kun ruling party ase, etu ke uthabo karone sob manu para etu monot di kena vote cast kori ase, aro etu nishinai bhal para hoi jabo, eneka asha ase. Thank you, sir. Aro koa nisina council member khan bi nijor nijor opinion share korise. Yate voters khan laga side phale mokhan jaise koile male voter, female voter, jeneka ekta line te queue te ase. Kunba kunba time te jaga bi dur ase, kunba ahibole bi dur thake. Bhitor te mokhan laga tu allow nai. Aro pura complete system tu under CCTV surveillance te hoi ase, male, female eneka divide kuri kena ase. If we talk about the security system, aro sob phale security khan bi bhal pora Nagaland Police 24 into 7 kam kuri ase. Sob manu law and order situation create hobo pare koi kene SP ke bi mokhan besi bhag patrolling kura dikhi pai ase. To voters kunuba ase bhitor te to mokhan najabo. To sir, ekbar hudi sabo, keneka young voter hisab te apni khan laga bi point of view keneka hobo? Bhal hobo, ena ekta bhabi ase. Jai thaka hisab te etu video journalist para dekha tu complete system tu CCTV laga under te hoi ase, aru kote bi vote capturing nohole bi proxy eneka laga tu eku information tu etia tak aha nai. Aru sabo jaise koile Mongoya constituency tu ekta dangor ase, aru etu 24 eneka number te etu giri kena ase. Aru etia kuntu ase etu Mokokchung district APMC office complex laga bahar te moikhan ase. Council member khan bi already observe kuri kena ase. Etu laga constituency pora etia moikhan as of now kobole para tu ekta bhal situation aro peaceful situation ase. Aro kunuba council member khan bi ase, ekjon duijon ke moikhan hudi sabo. To sir, keneka bhabana apni khan laga etu jaga te election keneka jai ase etia, vote casting koribole aha manu kiman ahi ase? Aro poila laga general election aro etu laga bhitor te difference moikhan bishi dikhi pai ase. Aro apni khan bi as a voter hisab te ki laga expectation te aji vote casting kuri ase? Ami kobole mon tu etu ase, general election aro aji ka MP election laga kotha tu alag alag ase. Hoile bi etia laga election tu ekdam normal pora chuli ase. Hoi, mara mari eku nai. Kun kun laga hoile bi yate ahi kena mota maiki hoile bi vote dibole pare. Nijor laga voting slip tu ani kena anile mane tate officer khan ase, tai khan pora Tai khan para ekjon hoile bi, ekjon hoile bi, kun laga hoile bi, nijor laga naam toh vote toh dibole de. Dusra manu hoile mane ene khatai de. Kile mane nijor laga vote toh nijor para dibole olai. Etu para ami bi last te ami laga vote toh dibo koina rukhi ase. Acha. Matlab etu vote capturing hobi, proxy hobi, etu khan laga eku chances nai. Proxy laga toh hoile kotai nai. Amar khan council ase, council para proxy sroxy hoile mane amar khan etu toh hoile mana koribo. Acha. Aro capture koribo koile mane amar khan jawan khan tiyar kori kena ase, kun para capture koribole ase, etu toh hoile police ase, security force ase, etu khan logote eni sida sidi dibo. Etu laga kotai ase. Matlab, etia timing tu change hobole laga ekta dangor possibility ase. Oi, kun jane, amar khan bhabna toh hoile kun jane ahibo bi napare, nahibo bi pare. Mon tu kun jane. Na, kun para vote di ase, tai laga mon tu amar khan najane. Acha. Kun bishi hobo, kun bishi hobo, amar khan najane. Acha. Hoile bi, etia toh hoile mane peaceful para vote di ase. Khali etue ase. Thank you, apni la mon la kotha share kora karne. Aro kineka laga feelings ase vote casting koribole? MP election aro general election bishi difference pai ase moikhan. Oi, moikhan bi MP election te toh bishi participant toh kora nai. Etia first ase vote cast kora toh. Hoi. Apuni bi first time kori ase na? Age te bi korise? Age te poila ekbar toh korise. Hoi. To kun kun government ahile bi, ki ahile bi, changing tu apuni khan keneka expect kore? Aro leadership laga quality aro credibility upor te vote hoise na party laga level sai kena vote eneka hua ase? Etu as a voter hisab te apni la point of view ki ase? Public khan bi etu bar bishi etu maturity vote dia moikhan dikhi pai ase. Acha, etia all India te saise koile Congress favor bishi ase. Aro eneka kori kene 1 baji laga pictures moikhan etu Hornbill TV te dekhai ase. Aro Mongoya constituency 19 number polling station te etia peaceful ekta atmosphere jai ase. We hope 4 baji tak eneka ekta gathering thakibo aro eku beya khobor moikhan dibole laga status tu noponchibo. Aro eneka kori kene eta Hornbill TV present hua pisote A to Z visuals ground report laga dekha time te 19 polling station kuntu Mongoya constituency laga ase aro etia bi young voters khan bishi bhag ahi kene thaki ase aro police la kotha moikhan kobo jaise koile 24 into 7 Nagaland police itu te pura activities te takhan laga kobole eku rasta nai. Already SP pora bi bishi bhag jaga te patrolling kuri thaka dikhise aro etia voters khan laga security, public laga security, etu khan upor te security system bishi tight hoi kena aro bhitor te bi capturing bi hobi nohole tampering bi hobi, proxy hobi, etu laga etu bar chance nai koise. Aro itue bar bar manu khan koi ase, etia change hobole laga time pohonchise aru etia maturity vote bishi di ase. All over India te keneka election jai ase, government kun notun form hobo, notun face kun ahibo. Nagaland laga tinta candidate ase, tinta candidate, Congress, BJP, NDPP alliance aru ekjon to independent ase. To tai khan laga kopal aru tai khan laga face te smile last kun maribo, etu piche te moikhan janibo. Etia tak peaceful situation ase Mongoya te, aru olop piche te alag constituency pora bi moikhan live ground report dibole try koribo.